Ini nah, salah satu cara mahibaki timbangan pian di padang mahsyar itu kaina di Makkah ini. Walaupun artinya di mana pun oleh Allah dibuka lebar untuk itu. Tetapi di Makkah ini jelas hadisnya 100.000. Bayangkan pian. Nah, urang-urang saleh bahari itu bapijin-pijin maunya di kitab itu. Nah, supaya banyak pandangan. Jadi bapijin, cangai pulang, sakali pulang, satahun pulang, bapijin, cangai pulang, satahun. Mudah kaya bakarmi itu nah mata. Han coba. Nah, ini kada didapatakan kecuali kita di Makkah. Balum lagi pian itu nang istilam. Jadi pian ini jangan menunggu tawaf istilam lawan Hajar Aswad itu. Pian di halaman masjid pun, di halaman masjid tatap pian angkat tangan, bismillah, Allahu Akbar. Maka dosa kita ditarik oleh Hajar Aswad. Dan Hajar Aswad ini menjadi saksi lawan kita. Dan inya ini kada hancur ketika kiamat terjadi. Kenapa jar ulun kada hancur? Karena ujar para ulama, Hajar Aswad ini benda surga. Benda surga ketika kiamat kada hancur, karena inya akan kembali ke surga. Cuman dia ini akan membawa orang man qabbalahu wa apa, wastalamahu. Dan inya kada hakun masuk ke dalam surga kecuali Hajar Aswad ini membawai orang nang pernah istilam dan pernah mengucup Hajar Aswad. Bayangkan pian, itulah. Bismillahi Allahu Akbar. Nah, bismillah Allahu Akbar. Jangan busan-busan ini. Jangan busan-busan. Kan kebanyakan kita nih kadang-kadang berpikir tawaf aja itu. Nah, padahal kaina handak bulik pian, handak keluar masjid, bismillah Allahu Akbar. Nah, masuk masjid, bismillahi Allahu Akbar. Makanya kaina pian ini bila hudah masuk ke dalam Masjidil Haram, jangan kada membaca doa melihat Ka'bah itu. Kan ada ini di anunya nih nah. Coba pian anunya, wa man syarrafahu wa azzamahu di sini, anu, coba anu halaman berapa sini lo? Kada usah, Guru. Baca aja, Guru. Kada, kita anuakan di sini supaya Allah bin Adib minasyirki wa syirki, wa adkhilna ma'al abrar, Rabbana atina, kita anuakan nah. Bismillah, Allahu Akbar, doa tawaf. Nah, di sini nah. Nah, nah. Melihat. Doa ketika melihat makam Ibrahim, doa. Nah, ini nah, halaman 18. Coba pian renung-renungakan maknanya ini nah. Ini kan supaya kita membuka aja mun ulun, Allahumma zid hadzal bait tasyrifan wa ta'zima. Ini andil kita lawan Ka'bah. Andil kita lawan Ka'bah, kita ya Allah tambahi ini Ka'bah ini nah tasyrifan wa ta'zima. Apa makna tasyrifan wa ta'zima? Yaitu kemuliaan dan keagungan, kehormatan dan wibawa. Ini kan Ka'bah ini kan benda nang kada akan mungkin lagi menjadi agung, menjadi wibawa. Kenapa? Karena dia sudah menjadi Masy'aril Haram. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Kan Quran gitu. Orang yang mengagungkan syiar Allah itu tanda hatinya takwa. Maka bila orang ini takwa, otomatis sudah ini bila inya mancangangi Ka'bah, inya mengagungkan dengan doa ini, doa ini kembali lawan nang membaca. Subhanallah. Kaya apa pian saban kalian masuk Masjidil Haram melihat Ka'bah membaca doa ini masuk, maka kada mungkin ditulak Tuhan. Kenapa? Karena power kita berdoa ini 100.000 kali lipat. Dihantam pulang pian dalam keadaan puasa dan di bulan Ramadan. Masya Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mudahan pian sihat berataan. Nah, ini pentingnya manasik ini nah. Penting. Mungkin pian rancak aja turun manasik ini, tapi hari ini berbeda pian. Anuan berbeda ini. Berbeda. Nah, ini kemudian tambahannya nah, wazid man syarrafahu. Ini sama lawan kita mendoakan batang tubuh kita. Tambah-tambah ya Allah orang nang syarrafahu wa karramahu mimman hajjahu awi'tamarahu, apa nang ditambah-tambah, tasyrifan wa ta'ziman wa takriman wa birra. Lawan siapa ini yo? Pasti kabul ini. Kenapa sebab? Karena mata kita ini memiliki power menempati lebih afdal daripada beribadah setahunan. Jadi pian amalan ini andai kata kada tawaf, datang masuk, cuma ini kada kawa lalakian ini nah, kada pakai kain ihram, ini aja masalahnya. Amun bibinian kada apa-apa ini. Nah, baca ini, tapi dijiwai. Semalam pian membaca jua, cuma mau kaya burung tiung. Kenapa? Karena nang menyampaiakan belum sampai lagi. Ini hari ini sampai ini nah. Maka ada lagi bangkunya ini, berarti dua nang kada mendangar ini. Nah, ini beda ini. Pan? Kekanakan kada apa ini. Han. Masya Allah. Nah, amun ulun kaya ini nah, biasanya ulun tuang dulu Zamzam, tapi ini bulan puasa. Kada kawa pang, mun handak kan malam ulun paham. Apalagi ini di akhir-akhir Ramadan, Masya Allah manusianya. Satu hal pian lah catat ini. Kanapa pian handak ka Makkah? Pertama, nang paling dominan di hati pian, di utak pian, aku handak bagabung lawan orang-orang saleh. Maulah pian handak bagabung orang saleh, piannya kada orang saleh. Nah, jadi bilanya pian masuk ke halaman Masjidil Haram, apalagi masuk ke dalam Masjidil Haram, pian bagabung lawan orang saleh, masa pian kada jadi orang saleh? Nah, ini makna dari wahsyurna fi zumratin nabiyyin wasiddiqin wasyuhada. Masya Allah, nikmat mana pian, he? Jakanya kawa isuk tulakan kaya ini caranya kita. Hah? Bagabung lawan orang saleh. Allah karim. Berarti otomatis ketika kita bergabung, kita ini jaka istilah rambutan, istilah rambutan nih. Apa yo? Nah, bekindit. Biar kita lumuan, tapi bekindit lawan rambutan kuyakan, jadi ditukari urang 20.000 sakindit. Ini masalahnya kan harga ditukarinya. Amun masalah kaina nang bapilah nih, itu tuh lain kisah pulang. Ini kan kita sakindit nih. Berarti power pian, power orang saleh. Masya Allah. Maka bila orang saleh pulang apa ya? Ujar Quran, "Man amila salihan." Amal pian saleh itu. Di mana amal pian saleh di sini yo? Bagabung lawan orang saleh. Itu amal saleh ngarannya. Min dzakarin, untung betambah, min dzakarin au unsa. Jaka anu buhan lalakian aja ampunnya, tapi bibinian tabuat jua di sini. Jadi besaing kena pian nih. Wa huwa mu'minun, asal pian percaya. Maulah pian datang ke situ kada urang nang percaya. Tentu percaya. Apa jawabannya man di sini? Falanuhyiyannahu, lam taukid, nunnya taukid. Pasti, pasti hidupnya hayatan thayyibah, hidupnya pasti nyaman. Jadi pian ini setelah bulik ini kada lagi bersentuhan dengan kada nyaman hidup ini. Asal ini nah, ini hanyar doa melihat Ka'bah aja. Subhanallah. Jadi pian ini rancaki masuk aja kena. Tapi kada semudah ini. Lagi nang bapandir kaya ini, iya kita. Cuman minimal kaina pian kada baucap kaina, nya sama haja jua 100.000 di hotel gin. Kada kaya itu kaina pian, insya Allah. Ini nih nah. Rugi pian. Rugi bujur nah. Masya Allah, Masya Allah. Nah, hanyar kaina biar kada tawaf, Pak. Nah, amun kawa kan ke dalam. Amun kawa, amunnya kada kawa kan ada nang tangga nang itu nah, di atas saja pang itu. Tapi di atas itu amunnya kada parak kaca kada melihat. Ini di atas nih. Nah, kada kawa melihat Ka'bahnya. Kan ada di atas, di atas nang urang nang bakarita tadi tuh. Nah, itu kada melihat duduk. Nah, minimal kenapa gerang? Karena kita memandang Ka'bah tadi itu pang ibadah kita. Memandang Ka'bah. Kan ada ampat nih pandangan nih nang menjadi pahala di alam dunia nih, ujar para ulama. Satu, nadhratun ilal Ka'bah. Memandang Ka'bah. Biar hati, pikiran ke mana-mana, asal matanya ke Ka'bah, ditulis Tuhan ibadah. Maka tadi dalam kitab nang Habib Salim Asy-Syatiri tadi menempati sakali pandangan itu ibadah setahunan. Maka setahunan ini pulang di bulan Ramadan pian kali 1000 pulang. Bah, ada kalkulatornya lagi ada ini. Banyak. Sama dengan banyak sudah. Nah, satu. Nang kedua, nadhratun ilal mushaf. Memandang Quran, biar kada bisa membaca Quran, kita cangangi aja. Jadi jar cucu, tabalik nih, jar, aku merasai nang babalik, jar kita. Supaya indah kalah aja pang ini sebenarnya. Nah, makanya pian ini nah, tapi ulun percaya aja pian ini, mulai sebelum tulak ini nah, amunnya kawa mulai udah baca Quran. Jadi kaina pas tulak tatinggal lagi misalnya nih, amun nang lancar, ulun percaya aja pang buhan pian ini lancar-lancar. Jakanya kawa tuh di situ pang mahatamakan Qurannya langsung mulai Fatihah, Alif Lam Mim, Dzalikal Kitabul La Raiba Fih, sampai Qul A'udzu Birabbinnas batamat. Nah, berarti pengukuhan hatam Al-Qurannya di Makkah Al-Mukarramah. Di Madinah lain pulang kaina. Di Madinah, masya Allah. Nadratun ilal Quran. Nomor dua, nomor tiga pandangan kita nang berpahala ini napa? Nah, nadratun ilal walidain. Memandang uma abah. Jadi kita cangang lawan mama, cangang ibadah itu. Mahutangi kah uma ni duit lawan aku kada kah, jadi cangang itu lain kisahnya lain tuh. Ini nadratun ila walidain. Nah, nang ketiga nadratun ila wajhil alim. Amunnya kada ada wajhil alim bagi seorang perempuan, nadratun ila wajhi zaujihi, zaujiha, atau ila wajhi zaujatihi. Nah, mandang muha bini, ya Allah, biniku, atau memandang muha laki, ya Allah, lakiku. Nah, ini jadi ibadah. Nah, di luar dari ampat hal nang ini nah, kada ada ibadahnya. Kecuali di dalamnya ada iktibar. Pian ini dapat dua kaina kesempatan di situ. Jadi siapa aja nang pian lihat lalu lalang di hadapan pian itu orang saleh. Kenapa jadi pian padahkan orang saleh? Karena niat awal pian bergabung lawan orang Saleh. Saleh. Maka pian ketika itu menjadi saleh. Nah, ini di Makkah. Nah, sisanya napa? Nah, sisanya. Jaka kawa pian ini sisanya lah. Nang kaya amun ulun bulan Ramadan ini, ulun maambil umrah ini, maambil umrah nih jam 8. Jam 8 berangkat. Pagi. Karena orang guringan pagi. Jam 8, tapi kejar ranah. Nah, jadi sebelum juhur itu sudah selesai ulun. Capat itu anunya, karena orang banyak kawan, tapi seorang jua mangalak. Cuman kada jadi masalah. Makin kita ini panas kapala ini kan di dalam Irsyadul Ibad itu ada, kita ini kada bersandal kan. Ini membuktiakan kena balasannya di padang mahsyar kita tidak disentuh dengan panasnya hari kiamat. Amunnya kada sanggup kaya itu, kada sanggup, nah ulun maambil himba juhur jam 3 berangkat. Jam 3 berangkat ke Tan'im, memang di Tan'im ini parak, lampu mirahnya nang banyak. Nah, itu aja masalahnya, jadi lawas sedikit. Nah, ulun usahaakan, ulun hitung nih, ulun usahaakan baasarnya ulun di dalam Masjidil Haram. Jadi imbah baasar Masjidil Haram, tawaf ai lagi, tawaf. Nah, lalu ulun maambil sa'inya ini setelah asar. Karena jar Imam Hasan Al-Basri, doa yang tidak tertolak di Masy'aril Haram itu adalah di tempat sa'i setelah asar. Ini Imam Hasan Basri, Imam Tabi'in, anu, menjaminakan. Jadi amun pian ini nah kada tawaf, kada ada napa-napa, pas asar masuk ke Masjidil Haram, amun handak berdoa, cari pasa'ian aja pian. Di buncu mana aja, baik Safa atau Marwah atau di tangah-tangahnya duduk pian berdoa. Nah, biasanya ulun itu sa'i, sa'i ini setengah jam lagi buka. Karena apa? Karena ulun handak maambil kesempatan pahala bahaji lawan Nabi. Karena umrah bulan Ramadan ini bahaji lawan Nabi. Lawan Nabi. Wajar lapahnya, lapah memang ini karena hadiahnya kada kipas angin. Hadiahnya surga. Nah, jadi pian ini andai kata nih lah handak jua di Masjidil Haram itu himba asar itu di pasa'ian duduknya. Karena pasarnya doa nang di tanpa tertolak bermunajat kepada Allah di tempat sa'i ba'da salatil asar. Masya Allah, mengalak tuh kan anunya, cuman tawafnya mengalak, menemukan kipas angin macam-macam, dingin aja lagi. Cuman kada semudah nang ulun bicarakan.